Mõnikord tuleb meil kõigil aeg maha võtta. Pea hoogu, finishini on 2 kilomeetrit. Meie enesevälistus tööriist aitab sul otsustada, kui kauaks mängimisest pausi pidada. Parem panustamine võimaluste piires. Tere tulemast tagasi! Mängumehed alustavad tänavuse korvpallisaate kevad hooaega. Esimene episood viib meid Viimsi Sportan meeskonnaga Läti pealinna Riiga, et uurida järele, milline näeb välja ühe Eesti klubi välisreis lõunanaabrite pinnale. Head vaatamist! Morning! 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 Enne on jõu saale. Nüüd meil jõukas on nagu mingi... Ma mõtlesin, et sa ikka teha. Diktaator on põhjus. Ma ei ole diktaator. Nii kaua asjad töötavad, nii kaua ma ei ole. See on see kaamerate ees jõud praegu. Viimsi võistkonna reisipäeva hommik algab jõusaali ning pallitreeninguga, et enne pikka bussisõitu keha toonusesse viia. Kuna eile oli vaba päev, siis tänane point oli tõmmata siuke keha käima uuesti liikuma ja kergem sutsakas enne mängu, et kedagi kinni tõmbaks. Esimene asi, kand maas. Lükka ka teine kand õppu. Liiguta 12-12. Aga igal ühel enam vähem ma proovin ikkagi timmida neid nõrkused, mis neil on, et mõnega rohkem seda puusa liigutust, mõnega põlve, mõnega rohkem hüpekat ja nii edasi. Selle tervema põlvega on ka, lase vaata põlvest ka alla, selle teisega lase rohkem. Kerdelli, eks rohkem puusast siis? Põhimõtteliselt me proovime kogu aeg hoida, et just mida me oleme nüüd hakkanud ka veel kasutama on see, et peale mängujärgset päeva teeme ka siukese, liigutame lihtsalt ka veel lahti, et peale mängupäeva keha ka käima saada. Kerge võimlemine, võibolla aktiveerimine, saab keha käima. Come here! What we concentrate again? Screen quality, flow. Ball movement, quick ball movement. One more time, one big starts, low, not standing here. And roll or pop after every screen. And last game, very good team play. Assists, Karl assist. 30 assists in the game is good. Okay. And like I said, screen quality. Let's go. Pall siia. Ja siis mängis. Ja nüüd mängis ja siis soovad. Võrgad seal ära lõpid. Hästi, tuleb palli sinna, aga siis tuleb ju kasutada seda ka. Hätta jäid. Kõdigi 3 punkti on parem kui see 2 vastu. Sealt nurgast panin sulle 3 ära. 3-2 vastu kui parem. Sul on sõnna kuu see kuu või?
don't forget practice feedback. Tere, korvpallid siin. Sa saaks ühe kana suure poke kaasa. Super, et jääd teile. Näe just. Pärast hommikust treeningut suundub meeskond bussi, et alustada mitmetunnist teekonda Läti pealinna, kus päev hiljem on ees ootamas juba liiga valitsev meister Riia Vef. Tere tulemast Viimsi Sportland Express pardale. Reis Pärnusse kestab orienteeruvalt 2 tundi. Lõppsihtkoht Riia. Tervist! Üle pikk aja! Üle pikk aja! Meie sõitsime omal ajal ju, kui juba nii meestesarjast rääkida, siis oli Balti liiga, mis oli ju Leedus ka. Eks me siis põrutasime ka otse mängule Leetu, kus olid kilometraalid suured. Tänapäeval istutakse rohkem multimaailmas, mida meil ju ei olnud. Aga kaardimäng on sama, et see käib igal pool, käis siis ka ja mängiti sellist mängu nagu krõps. Ma ei tea, mis tänapäeval mängu meil mängivad. Ma tõen alati endale, et nii sitad kaart, ei saa aru, kuidas. Mängijad mängivad taga tavest kaarte, küsivad mu käest alati seda pastakat meil. Nad ei suuda siia, on ise kaasa võtta, siis ma pean pastakanile andma ja siis selle aluse. Ja iga üks teeb oma asju, aga ma nii palju ei oska öelda, mis siin. Ma ütlen, nagu Kristjan valmistab alati ette meie videosessioone. See on siis, mis me vaatame scoutingut vastasest. Mina ise... Tavaliselt loen, et mul on mingi raamat kaasas või siis vaatan ise mingi filmi. No ma ütlen, ei pidanud pingetele vastu, kui ikka need tulevad need eredad valgused nagu on, siis ikkagi hakkab nagu käsi hakkab värisema ja aju ei tööta enam niimoodi tundub. Aitäh! You have a follow-up question? Nah, I'm all out. What's your follow-up question? Oh no, it's okay, I'm good, man. You can only ask it if you ask it in Estonian. Kuidas sul läheb? Halvast. I don't know what that means. Aga ma arvan, et see Riia reisi pikkus iseenesest ei ole nii suur, et kindlasti peab minema üks päev varem koha. Ma ei usu, et see nii palju mõjutab. Aga see võistkonna sisekliima ja meeskonna tunnetuse teema on üks, miks on see oluline. Aga ja psühholoogiliselt ka kindlasti. Kui me mõnikord saame õhtul sinna ka saali aja, mis ei ole lihtne saada, siis me oleme teinud ka seda varianti, et me läheme kohale, teeme õhtul trenni. Aga reeglina, enamuskordi on see rutiin selline, et me teeme hommikul trenni ära, istume bussi ja siis sõidame. No, minul on pikkade bussi sõitud, aga sellised enam-vähem suhted. Tavaliselt ma leian mingi tegevuse, mida teha. Võtan kas mingi raamatu kaasa või... Mulle meeldib, ma ei tea, vaatan filmi või sarja mingit, et aga jah, mulle ei ole selle vastu asjad midagi. Tihti peale ma suudan suht hästi bussis magada ka, nii et see on sõike hea aja video bussis. Enne mängu väga palju ei korvpalli mõte, et nii nagu selles mõttes ei mõlguta, et mulle meeldib vaatame videod asjad ära ja siis mängus valmistada pigem mitte väga palju korvpallist mõeldus, et hoiab sellest nagu mentaalselt, ütleme, eks ta lõpuks väsitab, kui sa hästi palju seda kogu aeg selles fokuseeritus olekus oled, et samamoodi mul on rutiin, et mul ei meeldi näiteks enne mänge väga palju varem kohal olla. Nooremana ma läksin, ma ei tea, 2 tundi varem, et tihti peale, mis juhtus on see, et see mentaalselt valmisolek mängu hetkeks on siin juba niimoodi ära väsitanud, et siis võibolla isegi vahepeal läheb olemini, et aga jah, mulle üldiselt meeldub. Aga minnes ikka, nagu sa tead, siis enamus ennad on ühe kaardilaua taga ja arutavad seal kaardimängu üle ja elu erinevate teemad üle. Eks meil kõigil on bussi samad kindlalt kohad, aga ma õnneks või kahjuks ennast veel nii vanaks meheks ei pea, et mul seda autoriteedi mingit asja. Ma enamast ikkagi loovutan oma kohanele ilma probleemid, et ma las mehed avad kaarte ja ehitavad seda tiimikeemiat võibolla. Noortematel on seal mingid massaasilauad ja vormikotid ja reetikukotid ja et see kõik on nagu siis jääb nende kanda. Ja noh, eks
ma arvan, et kõik siuksed mingid väiksemad või suuremad asjad, et kellegil midagi kuskil ununeb, ütleme, siis staffist ja treeneritest enamast ikka kõige nooremad jooksavad. Me tavaliselt teeme siis Pärnus pausi, kus käime söömas ja poes, et Pum-Pummi restaurani Seljanka on minu isiklik lemmik, et siis varsti saate näha, aga õhtul vist on juba õhtuse hotellis, et eks ole näha, mida seal pakutakse. Ütleme, jah, võibolla ei tasu väga palju, midasugusel trullakul võibolla väga palju ei tasu siia mingi snäkki kaasa võtta. Lõunasöögiks tehakse peatus Pärnus, Eesti korvpalliklubide meelispaigas pubis Pum-Pum, pärast mida ollakse mõnetunnise sõidujärel juba Riias kohal. Õhtusöögi järel koguneb meeskond videokoosolekule, kus ohjad haarab abitreener Kristjan Evart. This is the main move when he wants to play one on one against big guys. He wants to go 90% to left. So one on one, be close to him, take away a shot and ready to guard left hand mostly. If he goes to right, then he mostly looks jump shot. Video ette valmistuse tiim siis käivad meil pigem nii, et peatreener Valdo teeb siis nagu vaatab üle meie mängud enamjalt head ja väed ja teeb sellest nagu analüüsi. Mina teen nagu vastased, valmistan vastased, et tema vaatab sealt siis üle ja siis koos otsustame, mis moodi me mille vastu mängime. Hea video koosolek on minu arust nagu siuke, et see ei saa olla nagu igale pisikesele detailile liialt rõhutud, sellepärast, et ma arvan, et kui see info üleküllus on nagu liiga suur, siis lõpuks see, mis neile nagu näppude vahel jääb, on see protsent on nagu liiga väike. Eks siis enamjaolt, kui enda asjad on korras ja just enda asjadega tegelema ei pea ja vastastele saame rohkem rõhku panna, siis enamjaolt nende põhiliikumised ja natukene üritan nagu jõuda vastast võistkonna treeneri pähe, et mida nad enamjalt meie vastu mängida võivad ja siis proovime selle vastu leida lahenduse. And of course he's a good shooter. No open threes for him. And if he shoots, don't jump towards to him. Ma arvan, et ühe video koosoleku ettevalmistamine ehk siuke, et kõik klipid oleks niimoodi natukene süstematiseeritud ka, et äkki kuskil 6-7 tundi. Teeme tavaliselt videokoosolekuid enne mängu, teeme me tavaliselt ütleme kaks tükki, ehk siis kaks korda, ütleme 25, kaks korda 20 minutit umbes on see. See on lihtsalt meie arvamus, et inimese aju suudab nii palju infot korraga vastu võtta ja siis nii me oleme, seda teed me oleme läinud. Kui me analüüsime enda mängu, siis need koosolekud on olnud ka tunniajased, et kui mängijad vaatavad seal ennast jooksmas ja enda vigu või enda head asja, siis keskendumine kestab kauem. Our rule should be like this against every guy who is playing low post. Kulbis, this Brooks, Miška. Hakkasid pinnist, ma ei tea. First rule should be that we start with this even if no mismatch, you are your own position playing. You go from the middle this three quarters to deny, not let him take the easy ball. This is the first rule. Ball pressure to the ball handler and three quarters. Let's see what they do. Reisipäeva lõpus koguneb osa mängijatest füsioterapeut Marian Beikeri töisesse tuppa, et keha omseks lahinguks lõplikult ette valmistada. No meil on manageriga niimoodi kahe peal ära jaotatud mingid asjad, et kindlasti jälgida, et esmalt kõik asjad viimsest alati kaasa saaksid. Et arates vormidest, rätikutest, füsiokotist, kõik nagu olulisemad asjad oleks reisiks kaasas. Ja siis muidugi nii-öelda koha peal toimetamised, et kõik massaasid, mingid, kellel on mingid ravid, venitamised, Jumala eest, kellelgi on valu vaigistit vaja sooja kreemi kuhugi määrida, et eks neid asju tuleb jooksvalt ka nagu päris palju juurde kogu aeg. Täna on nagu eriti palju, aga et ikkagi kes massaasi tahab, kellel mingid muud mured, mis on vajavad ülevaatamist, et enne just tegin selle masinaga, mis seal laua peal on, tegin noormängijale ravi, et siis ma ütleks, et ikkagi selline välismäng, päev varem tulla, siis on kindlasti palju rohkem tegemist. Kodumängul samamoodi jõutakse vähe
nii-öelda hiljem kohale, et siis jälle teibid ja kreemid ja... It's hard to, you know, play a game right after getting off a bus. Your body is real tight, cramped up. It's really good to stretch and you know, try to stay loose. It makes a total difference. If you go the day before, you can get your body used to it. If you try to come off the same day and play, your body just tight, you'll feel a huge difference in it. Ma ütleks nii, et tegelikult vahetult enne mängupäeva enamasti väga palju massaaže ja selliseid pikemaid protseduure ei tahetagi. Et kõige pikema tööd olid, ma arvan, eelmine hooaeg Final Fouri ajal. Et siis ikkagi väga olulised mängud, järjestiku siis noh, kõik võimalikud masinad olid ka renditud ja siis läks ikkagi päris hilist öötundide, nii et siis läks nagu vähe kauem, aga tavaliselt ma arvan, et 12 paiku hiljemalt saab juba kotid kokku pakkida ja magama sättida. Kui palju mängijad sulle laua peal selliseid isiklikke saladusi ja muresid jagamas käivad? Ma ütleks nii, et oleneb võib-olla, kellega ma nagu ka pikemalt olen koos näiteks töötanud, et ongi Devin või Karl või keegi, siis ikka noh, kurdetakse, kui on mingid tiimiasjad või miskit muud hingel, aga eraelust väga palju tegelikult nagu ei räägi, et proovime asjad ikka professionaalselt hoida. Välisreisidel käib meeskonnaga kaasas ka klubi tegevjuht Tanel Einaste, kes jälgib, et kogu kaadervärk toimiks õlitatult. Minu roll on lihtne, et vastavalt mängule siis treenerite staff paneb kõik oma soovid paika ja meie asi siis managementiga on need ellu viia, et buss oleks õigel ajal, menüü oleks õigel ajal laual, see oleks vastav ja nii ta toimib, et eks teine hooaeg, et tegelikult meie staff on sama, et noh, päris hästi kokku jooksunud, kes mille eest vastutab, kes mida teeb ja noh, tegelikult ka enamus mängupaikasid on samad tuttavad, et mis on hotell, kus me sööme, ehk kui kõik on hästi, siis ei ole ju põhjust töötavad süsteemi muuta. Ma olen meeskonnaga kaasas. Kui palju ma lisaväärtust loon, kui meil kõik treenerid ja management, kõik on terve, et noh, siis võib-olla seda koha peal seda lisaväärtust meeskonna jaoks nii palju mitte, kui siis selline seltskonnana ja hoides seda vaibi üleval, aga ma ise lihtsalt tunnen, et mul on selline parem tunnetus meeskonna kliimast, olukorrast, kui ma näen seda protsessi, et seda on palju, palju lihtsam sellest aru saada kui teleka vahendusel, et ikkagi sa näed igat treeningut, sa näed, kuidas kas keegi hommikusöögi lauas, kas ta nüüd magas, ei maganud ja noh, et kui kõik läheb hästi, siis ei olegi vahet, aga ega me võitmatu meeskond ei ole, kui sellised rasked ajad on, siis on nendest raskustest on palju lihtsam aru saada. Mängupäev algab meeskonna jaoks varajase hommikusöögiga, mis järel minnakse taas videoruumi, kus sünnipäeva lapsest abitreener harutab lahti vastas meeskonna kombinatsioonid. See järel ootab ees juba hommikune visketreening. No, hommikusöögiga pigem see kõik on parem kohal. No, nagu tavaliselt ärkame üles, teeme oma hügieeni ära, tuleme sööma ja siis olen juba treenerist, kes on video või mingi asi ja siis lähme trenni. Today yesterday we watched plays side and baseline and their pressing option. So we start plays. They have different diamond actions. First one like our cross side. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne. Kallis Kristjan, palju õnne sulle! Väga äge! Aitäh!
lemmik olukord. Okei. Ma elan selles hooajas, et teile selles hooajas. Ma ütlen mingil omad vaidumises. Sa peadki selles hooajas elama, kui elab noh, et kõik persoonis. Ei jäänud persoonis. Kolm arvestud, ma võitsin pronksi. See oli võidatud pronks, jah? Jah. Vähemalt saite võidu peab veel suve peale vastu. Ai, see tõtt toimib vist. Korras huumor on see. Täiesti leietate küla lotena. Nad kõrdi alati Lätis teibivad need kõrdi pudelid selle. Ma ei tea, mis kõrdi kilega kinni pärast kätte ei saa kunagi. Saad sisse ka mõne või? Piske võistluseks jätan. Meie satsis olen ikkagi veteran mängija juba. Nagu Casey Hill või, tal oli ka diisli mootor. Hooaja teises pooles oleks käima hakkanud või? Ei, nagu mängudel teisel poolel, vaata. Mul on jääd, et ma saan nagu hooaja teises pooles. Saadke abi siia! 8! 8! 9! Võtke välja käepused, raisi! Game, no? I think we match up fine. With who? You against Sorix? That's a mismatch. For who? You know for who, come on. Pre-game meal, siis salat. Igast erinevad lehed ja tomatsid, kurgid, peta juust. Friis kana. Natuke patustame siin ketchup ja majoneesiga. Ja magusaks on mingid puuviljad mingisuguse lõgaga, täpselt ei tea, mis see on. Head isu mängumeed. Lõunasöögile järgneb nii öelda vaikne tund, pärast mida ongi paras hetk liikuda saali poole, et vastu astuda Läti esiklubile Riia Vefile. This ref is today who said to Egert last game that we're gonna power him out in 3 minutes. Protsess on siis umbes selline, et pooltist tundi varem oleme saalis kohal. Mina tavaliselt 15 minuti umbes rullin, siis teibin ennast. Siis viskan natukene, vahepeal kuulan muusikat, aga noh, minu oleks kõige tähtsam see, et noh, korralik soendus, et see ongi noh, rohkem saad mänguks valmis, kui on nüüd hea soendus all ja saadki valmis kohe. Et kindlasti saa midagi kerget olema, aga anname endas kindlasti 110 ja loodame, et lähme võiduga koju täna. Okay guys, nothing special, our system, our games, our play. Be concentrated, focused, effort is first thing we want, then it's come everything else. Viimsi! No boys! Thank you.
Aller kiiremini taavad! You can make a fall, not stupid fall, but you can play aggressive. Stant oli siis, kui on kaks kahe mehe poole tulnud kate, kui on ainult üks mees, siis ei ole stanti seal. Ja siis kui palli, kui sinu ääre peale, siis juba lähed kaas selle, siis tuleb teine mees seal abiks, tema on liik said. Eriti kui on need kuradi kulbis ja atena, need panevad jalad maas kolmes. Kui leian, peate lugema. See oli see, et Strong Side number 22 on mängu, siis selle pealt aitama, mitte kulbise pealt aitama. Main rule against pick and roll is show. If I say in time out or I do together and say one defense red, then we can play one defense. But as you saw, we played four or three times in a row and then three-pointer and three-pointer. So let's continue what works. Let's continue what works. We play show, sometimes we want to maybe surprise with red. So we play better defense, we're gonna make these shots now also. Let's go, guys! Üks, kaks, kolm. Hiks lõpus, noh! Ja tee poist. Hästi venna. Fortunately we have Haller who makes game interesting that it's not to finish it in 3 minutes but in last seconds. Almost. Okay, you're gonna make it next time. As you all know that you made a club history. The club history again. We haven't won WEF also before. Only Prometeo. Now we have left only Prometeo. Okay, so nice. And of course we can make you, there is still you can make this history. Like you believe yourself, I believed yourself, our team that we can win everybody. Okay, good job. Good job. Hey guys, thanks for the birthday gift. Yeah. 1-2-3. Algus arvasin, et võib-olla sünnipäeval ei ole kõige ägedam Riias olla, aga peale sellist mängu on tunne päris hea, et aitäh meestele sellest. Suutsime WEF-i hoida 65 punkti peale ja mis eriti head meeldab veel see, et võistkond andis 25 söötu, et viimased kõik mängud, kus meil on nagu söödu number üleval. On meil nagu hästi välja tulnud, et nüüd saad meed ise ka aru, et võistkondliku mänguga võib siin liigas kõike võita. Meil on see hästi, et me teame nagu, kus meil need lahendused rünnakul peaksid tulema ja kõik on nagu oma rolli nagu hästi sisse sulandunud, et ma arvan, et see on nagu tal on kindlasti ka mingeid miinuseid, aga ma arvan, et see on peatreener Lipsu üks tugevusi, et ta suudab nagu mängijad nii-öelda panna nagu sisse ostma oma rolli ja need nagu asjad on meil paigas.
Ajalooline võit loob tagasisõiduks bussi positiivsed meeleolud ning taoline võit annab tulevikuks meeskonnale kamaluga enesekindlust juurde. Praegu kõik söövad, midagi põnevat ei juhtu. Filmi seda pizza karpi, noh. Vormis on kirjas. Vormis. Et on all race. Super, super meeleolu, et klubi ajalugu tehtud. Lef oli üks nendest selle hooaja alguses, keda me ei olnud võitnud ja ütleme siis nii, et kui võibolla kolm või neli aastat tagasi oleks keegi öelnud, et me mängime kolme aasta pärast Vefiga ja võidame, siis oleks öelnud, et noh, et pane siis raha selle peale, aga võid selle raha parem mulle anda. Et selles mõttes oleme teinud klubina ja metsiku arengu, loomulikult on see meil kogu aeg silmes olnud ja praegu on üks see moment, kus on võime olla uhked enda üle, meeskonna üle, kogu klubi üle. VEF on ka siuke, nagu tänapäeval on, et paljuski selline palliga katte võiskond. Ja me läksime selle peale, et me väga agressiivselt välja ei astu, aga väiksed peavad olema valmis kogu aeg üks-üks mängima. Ja siis võibolla ka see, et me alt täna muutsime siis seda vanakooli sentri vastu kaitset või alla mängimise kaitset. Ja, aga lõppkokkuvõttes on see, et taktikaks, aga mehed olid super äälestunud ja andsid ennast maksimumi kõik. No see on alati nii, et kõige hullem on see tagasisõit juhul, kui oled kaotanud. Pikk sõit siin loksuda tunne ei ole, et kui on võit käes, siis on hoopis teine tunne absoluutselt. Paar tundi pärast keskööd on võistkond pikalt reisilt tagasi Viimsis, kust alles üleeelmisel päeval teekonda Riiga alustati. Magus võit küll tagataskus, ent ei tohi ära unustada tabavad tarkused ära, sa oled täpselt nii hea, kui oli parajasti sinu viimane mäng. Mõnikord tuleb meil kõigil aeg maha võtta. Pea hoogu, finishini on 2 kilomeetrit. Meie enesevälistus tööriist aitab sul otsustada, kui kauaks mängimisest pausi pidada. Parem panustamine võimaluste piires.